Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita ke arah memahami Al-Quranul Karim dan hadis Nabi. Kalau tidak salah pelajaran 48, giliran hadis Nabi di bawah tajuk kemanisan iman. Betul ke? Betul ke? Kalau tak salah 2 minggu yang lalu berdakwah kepada kaum kerabat. Salam. Coba pastikan supaya tidak berulang. Betulkah? Alhamdulillah. Maknanya muka surat 147. Maaf, 157. 157. Sila lihat muka surat 157. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Untuk membahas bab ini, kita akan bersandar kepada satu hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dan lain-lain. Tolong ikuti sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluh, an yakuna Allahu wa rasuluh ahabba ilaihi mimma siwahuma, wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yulqa fin nar. Terjemahan hadis, sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, 3 perkara yang barang siapa terdapat ketiga-tiga perkara itu padanya, niscaya dia memperolehi kemanisan iman. Apa 3 perkara itu? Yaitu Allah dan Rasulnya adalah lebih dia cintai daripada selainnya. Apabila Allah dan Rasul lebih dia cintai daripada selainnya, selain Allah dan selain Rasul. Yang kedua, dia mencintai seseorang semata-mata karena Allah. Dan yang ketiga, dia benci untuk kembali kepada kekufuran atau maksiat, sebagaimana dia benci dilemparkan ke dalam api. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim dan lain-lain. Jadi kandungan hadis ini kita tidak perlu ragu lagi, sebab dia hadis sahih. Hadirin dan hadirat, sebagai mukaddimah, Allah berfirman pada ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana lil mu'min wala mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahumul khiyarah min amrihim wa man ya'sillaha
wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Terjemahan ayat. Tidak berhak orang beriman laki-laki, sebagaimana juga tidak berhak orang beriman wanita, apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum atau ketentuan, lalu mereka ingin memilih pilihan yang lain. Bila Allah dan Rasul telah tetapkan hukum, lalu mereka ingin memilih pilihan yang lain. Allah kata aqimus salah. Rasul explain salat yang wajib 5 kali. Lalu dia mukminat salat ikut dan. Kadang-kadang salat, kadang-kadang tidak. Berhak tak? No choice. Kita tidak ada pilihan. Tetapi andai kata mengaku saja mukmin atau mukminat, hukum hakam Allah, hukum hakam Rasul diabaikan. Coba dengar penghujung ayat. Oh, libasannya lebih teruk dari libasan ekor pari. Wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Barang siapa yang ingkar terhadap arahan Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia ke dalam kesesatan yang nyata. Sesat. Bukan Ustaz cakap ya. Allah cakap. Lihat Al-Ahzab ayat berapa tadi? 36. Boleh tak kalau Ustaz katakan bahawa kita hidup sementara di dunia ini, kita tidak ada choice, no alternatif. Tidak ada pilihan kecuali buat apa yang Allah dan Rasul suruh, jauhi apa yang Allah dan Rasul larang. Dan bila terlanjur, karena kita manusia biasa, segera tobat. Betul tak? Nah, hadirin dan hadirat, pelajaran kita berbalik kepada pelajaran kita hari ini. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Ustaz melihat belajar buku seperti ini ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis mustahak tak? Sangat mustahak, supaya kita tahu apa yang Allah mahu, apa yang Rasul mahu. Itu sebabnya kalau Ustaz boleh sebut sekali lagi, bila semua nikmat kita senaraikan, ada 4 nikmat paling tinggi mengatasi semua nikmat. Tolong ikuti. Nikmatul iman, nikmatu ma'rifatillah, nikmatu ma'rifati, mahabbatillah, wa makari, nikmatut taufiq. Pertama sekali nikmatul iman, nikmat iman. Yang kedua, nikmatu ma'rifatillah, nikmat mengenal Allah. Betul tak? Nikmat mengenal Allah antara lain melalui Al-Asma'ul Husna. Yang ketiga, nikmatu ma'rifati mahabbatillahi wa makari, nikmat mengetahui apa yang Allah suka dan apa yang Allah benci. Termasuk tak nikmat majlis ilmu? Yes. Dan terakhir, ini juga sangat penentu, yang ketiga-tiga di atas tidak akan tercapai tanpa yang keempat, nikmat taufik. Hadirin dan hadirat, kehadiran kita di sini menurut keyakinan kita 100% usaha kita kah, atau ada campur tangan Tuhan? Adanya campur tangan Allah itu namanya taufik. Kalau tidak ada taufik, kita tak boleh beriman. Kalau tidak ada taufik, kita tak kenal Allah. Kalau tidak ada taufik, kita tidak dapat attend kelas. Begitulah, taufik sangat mustahak. Ada berapa nikmat paling tinggi? 4. Mengatasi nikmat harta, mengatasi nikmat pangkat. Betul tak? Mengatasi. Contoh, Namrud, menurut Profesor Wahbah Az-Zuhaili, Namrud
raja zalim di zaman Ibrahim memerintah 400 tahun. Betul tak dari sudut pemerintahan dia cukup tinggi, tapi gara-gara tidak ada iman, hancur. Termasuk tak Fir'aun, orang yang punya harta, punya kekuasaan, gara-gara tidak ada iman? Dah. Baik. Jadi kita tidak fokus membahas kemanisan iman. Nah, orang bila ada iman, dia dapat nikmat. Tapi apakah nikmatnya itu atau imannya membawa kemanisan atau tidak? Nah, rupanya iman ini, kalau mau dikatakan iman yang manis, dia mesti ada 3 perkara pada orang itu. Ini kita jelaskan. Mukaddimah. Iman adalah membenarkan segala, iman adalah membenarkan secara putus, yang dalam bahasa Arabnya disebut jazim. Jazim ini putus tanpa ragu, sedikit pun dengan apa yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang diikuti dengan ketundukan hati dan ketenteraman jiwa, menerima ketentuannya tanpa perasaan degil dan takabur. Terkadang-kadang terdapat iman yang jazim pada seseorang dan tidak ada keraguan sedikit pun terhadap kebenaran yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi sayangnya, terkadang-kadang iman tersebut diikuti oleh rasa sombong dan enggan, serta tidak mau melaksanakan apa yang diyakininya itu. Maka dalam keadaan seumpama ini, dia belum digolongkan sebagai orang yang beriman. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, laisal iman bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman bukanlah dakwaan mulut, tamanni. Iman bukan angan-angan. Iman ialah keyakinan yang tertancap di lubuk hati, lalu dibenarkan oleh tindak tanduk. Bila beriman pada Allah, betul tak sepatutnya dia mesti patuh pada Allah? Apa makna patuh? Buat suruhan. Bila dah ucap 2 kali syahadat kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dia yakin dengan hati Muhammad Rasulnya, betul tak dia mesti laksanakan tuntutan syahadat kedua? Mesti ikut sunnah Nabi. Suruhan Nabi buat, larangan Nabi dijauhi. Juga terdapat orang yang memiliki iman yang jazim tanpa sedikit pun ada perasaan ragu. Malahan dia tidak mempunyai sifat degil dan takabur terhadap apa yang diyakininya. Tetapi sayangnya, kita lihat orang tersebut tenggelam ke dalam dunia kelalaian. Dia tidak pandai menilai kadar iman sebagaimana semestinya. Dia lalai untuk menunaikan kewajiban mensyukuri nikmat tersebut. Nikmat tersebut, nikmat apa tadi? Nikmatul iman. Manusia seperti inilah yang dikatakan orang yang beriman atau mukmin yang belum mendapat kemanisan iman. Atau dengan istilah ilmu akidah dipanggil mukmin fasik. Kalau perempuannya mukminah fasiqah. Hadis sahih yang termaktub di atas menjelaskan kepada kita beberapa tanda orang-orang yang akan dapat merasakan kemanisan iman. Marilah kita berusaha menghias diri kita masing-masing untuk memiliki kesemua tanda-tanda tersebut. Semoga kita boleh hidup bahagia dunia dan bahagia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Nah, terjemahan tadi walaupun kita tahu ada 3 yang boleh membawa kepada kemanisan iman, melalui terjemahan kita faham, tapi untuk memahami lebih lanjut kita perlu kepada tafsir atau syarah. Syarah. Untuk hadis namanya syarah. Untuk ayat Quran namanya tafsir. Syarah al-hadis. Itu sebabnya bagus kalau kita punya buku-buku hadis, syarah Sahih Bukhari, syarah Sahih Muslim, kan ada syarah. Selain tafsir Al-Munir, tafsir Tabari, tafsir itu tafsir tentang ayat Quran. Hadirin dan hadirat, 3 perkara yang barang siapa terdapat ketiga-tiga perkara itu, padanya niscaya dia memperolehi kemanisan iman. Nah, apa makna ungkapan ini? Hadis ini mengandungi asas-asas utama bagi semua pintu kebaikan. Asas utama bagi semua pintu kebaikan. Maksudnya, kebaikan apapun yang kita bina masjid, kita bina sekolah, kita bina rumah anak yatim. Tapi bila imannya rosak, boleh hancur tak semua amalan itu? Boleh hancur tak? Tak salah, iman itu disebabkan oleh syirik besar. Syirik kecil saja iaitu riak. Betul tak? Riak adalah syirik kecil. Dengan riak boleh tak juga hancur? Walaupun berjuta-juta kita sumbang untuk pembinaan masjid, riak. Itu maksudnya. Jadi ketiga-tiganya tadi itu dia adalah pintu semua kebaikan. Sebab kebaikan boleh rosak bila iman rosak. Kemanisan iman adalah suatu yang dapat dirasakan oleh mukmin yang tenteram jiwanya terhadap nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadanya untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Hadirin dan hadirat, dengan kemanisan iman seseorang dapat menghadapi hidup dengan penuh ceria. Apapun yang menimpa dia, dia tetap ceria. Dengan kata lain, bila dapat nikmat dia syukur, dan bila dia dapat musibah atau ujian dia akan sabar. Contoh insan seperti itu selain Rasul, Umar ibn Khattab. Ustaz pernah sebut kata Umar, kalaulah syukur dan sabar itu bagaikan 2 ekor onta, aku tak kisah onta mana yang patut aku tunggangi. Betul tak? Beliau tidak akan frust dan menggelabah bila dapat ujian, dan beliau juga tidak sampai kufur nikmat bila dapat nikmat. Perlu tak survival, teruskan hidup dalam keadaan ceria? Apa sebab ceria? Kita dah berusaha tapi Allah dah tetap begitu. Bagi orang yang ada iman terhadap takdir, hadirin dan hadirat, kalau Ustaz katakan ceria tidak bermakna tak sedih. Anak meninggal dunia, sedihlah. Tapi tidaklah berlarut-larutan sampai akhirnya frust. Tak. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika sedang ditimpa kesusahan, dia boleh bersabar dan dia dapat merasakan nikmat kesabaran. Hadirin dan hadirat, ujian Allah tak boleh ditolak. Sehingga kata ahli hikmah, coba renung baik-baik. Jangan minta kepada Allah agar jangan dicoba. Dicoba sama tak diuji? Diuji sama tak diturunkan musibah? Sama. Jangan minta kepada Allah agar jangan diuji, tapi mintalah kepada Allah agar diperkuat bahu memikulnya. Bihu pula, bahu. Jangan minta kepada Allah agar ujian jangan diturunkan, tapi mintalah kepada Allah agar bahu
dikuatkan untuk memikulnya. Dalam maknanya itu. Bukanlah kita minta musibah, bukan itu. Tapi musibah boleh datang bila-bila masa dan kita perlu hadapi dengan penuh kesabaran. Dan jika dia mendapat nikmat kesenangan, maka dia pandai bersyukur dan dia dapat merasakan nikmat kesyukuran. Itu sebabnya kata orang Arab, tolong ikuti, macam mana kita dapat merasakan nikmat kesyukuran. Kata orang Arab, tolong ikuti, la ya'lamun nasu lazzatas sihah illa ba'dal marad. Manusia tidak akan dapat merasakan betapa lezat dan manisnya sihat kecuali setelah dia sakit. Betul tak? Setelah dipotong kakinya karena diabetes, baru kata, ya Allah, mengapalah ketika kaki masih ada dulu tidak ke JPA, tidak attend kelas, dah kakinya dah dipotong, baru cakap. Ustaz kira ada betulnya. Kita kadang-kadang tidak terasa nikmat yang Allah bagi, kecuali bila nikmat itu ditarik oleh Allah, baru kita terasa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, dia meyakini bahawa segala yang menimpanya, apakah baik atau buruk, adalah telah ditentukan oleh Allah sejak azali. Yang dipanggil apa? Takdir. Yang termaktub dalam Lauh Mahfuz, yang sudah ditulis oleh Allah menurut Nabi 50,000 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi, dalam hadis sahih. Oleh itu, dia dengan jiwa tenang dapat menghadapi semua keadaan dengan rasa redha. Nah, kalaulah begitu besar nikmat yang ada dia dapat rasakan ketika di dunia lantaran kemanisan iman yang dimilikinya, sudah pasti lebih besar lagi nikmat yang bakal dia terima di akhirat atau di sisi Allah di akhirat nanti. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Itu sebabnya kata Nabi, apabila penghuni syurga dah masuk syurga, penghuni neraka masuk neraka, lalu Allah suruh malaikat-malaikat masuk ke dalam neraka untuk memberi ucap tahniah. Apa punya ucapan tahniah para malaikat? Tolong ikuti. Quran menyebut, salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga, berkat kesabaran kamu. Ustaz sebut apa? Astagfirullahalazim. Syurga. Sabarlah. Syurga. Sebenarnya kekeliruan itu tu ada faedahnya. Bila hari ini ada seseorang ustaz ada sedikit keliru, jangan terlalu diperpanjang berkelahi itu. Manusia biasa, bukan rasul pun. Apa salahnya saling berlapang dada? Yang ditegur, tolong terimalah tegurannya. Yang menegur pun, kalau boleh jangan keterlaluan. Betul tak? Dan Alhamdulillah satu perkembangan baru. Tadi malam kita dapati kedua-duanya telah berbaik-baik. Alhamdulillah. Sewajarnya. Baik, kita tutup bab itu. Ustaz ini pandai betul jatuhnya lah. Bukan Ustaz reka yang tadi itu, tak boleh reka itu. Jadi malaikat disuruh masuk ke mana? Syurga. Lalu beri ucapan salamun alaikum bima sabartum.
Selamat sejahtera untuk kamu sekalian, wahai penghuni syurga, berkat kesabaranmu. Ibu-ibu dan bapa sekalian, jangan lupa bila disebut kesabaranmu, bukan hanya kesabaran terhadap ujian. Masih ingat sabar ada berapa jenis? 3. Sabar dalam melaksanakan perintah, sabar menjauhi larangan, dan sabar terhadap dugaan Allah. Dari 3 macam sabar itu, mana yang paling tinggi? Pertama dan kedua. Kalau tak sabar-sabar memang tidak naik tangga itu. Untuk attend kelas, yang sabar saja walaupun sakit lutut, berpapa-papa. Tahu ibu-ibu dan bapa sekalian, dalam majlis kita ini ada jemaah yang datang dari Seremban setiap Monday morning. Apa artinya kita hanya dari Taman Tun, dari Damansara? Betul tak? Perlu tak kesabaran untuk menghadap jam dan Allah, sabar. Yang kedua, sabar terhadap maksiat. Itu maksud. Bukan hanya sabar terhadap ujian Allah. Okey, kita teruskan. Yang pertama, Allah dan Rasulnya adalah lebih dia cintai daripada selainnya. Cinta ialah kecenderungan jiwa seseorang kepada sesuatu yang boleh memberinya kelazatan, manfaat, atau karena sesuatu itu sesuai dengan fitrah atau tabiatnya. Ada beberapa sebab yang boleh menimbulkan rasa cinta seseorang. Ada beberapa sebab yang boleh menimbulkan rasa cinta seseorang. Menurut Imam Al-Ghazali, bahawa ada 5 sebab yang mendorong perasaan cinta seseorang. Pertama, cinta manusia kepada dirinya, kewujudannya, keberkekalan dan kesempurnaannya. Cinta dengan makna suka. Yang kedua, cinta manusia kepada orang yang berbuat ihsan kepadanya dan orang yang boleh mendatangkan manfaat kepadanya. Itu sebabnya kalau kita cinta sayang pada guru kita yang membimbing kita, tentulah terhadap Rasul lagilah cinta. Betul tak? Cinta kepada mak bapak kerana banyak jasanya. Yang ketiga, cinta manusia kepada orang yang suka berbuat ihsan semata-mata karena ihsannya, walaupun dia sendiri tidak berhajat kepada ihsan orang tersebut. Allahu Akbar. Maksudnya bila kita berbuat baik pada seseorang semata-mata karena ihsannya, bukan mengharap sangat ihsan dari orang yang dia tolong. Hadirin dan hadirat, Ustaz harap jadikan ini sebagai falsafah hidup. Ustaz alhamdulillah berusaha untuk memilikinya. Karena Nabi SAW bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tolong ikuti. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah akan tolong hambanya selama hambanya itu suka tolong orang lain. Bila tolong dengan ikhlas kepada B, jangan harap balasan dari B. Allah boleh tak gerakkan atau ketuk hati X, Y, Z, tolong A? Boleh tak? Walaupun B barangkali tidak berterima kasih. Itu maksudnya. Dia berbuat ihsan karena ihsannya, bukan mengharap ihsan dari orang yang dia berbuat ihsan. Yang ketiga, cinta manusia kepada kecintaan dan keindahan. Keindahan yang memikat, ada yang hissi, physically,
seperti keindahan warna-warni bunga dan binatang, dan juga ada yang maknawi yang bersifat abstrak seperti akhlak yang luhur dan sifat mulia dari seseorang, umpamanya dia berilmu, dia cerdik, dia berani, dia adil, sabar, cekal dan lain-lain. Itu juga boleh mengundang sayangnya kita kepada orang itu. Yang kelima, cinta manusia kepada seseorang disebabkan karena orang yang dicintainya itu memiliki persamaan sifat dengannya. Walaupun semua sebab tersebut, walaupun semua sebab terdahulu atau sebahagiannya tidak wujud pada orang tersebut. Ini sesuai dengan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, roh-roh adalah tentera-tentera yang dipersenjatakan. Maka apa yang sesuai dengannya dia akan mesra, dan apa yang bercanggah dengannya dia akan berbeza. Ustaz buat contoh. Ketika Raja Decianus menyuruh umatnya supaya menyembah berhala, semua rakyatnya pada hari tersebut datang ke suatu tempat untuk bersama Decianus menyembah berhala. Lalu ada satu pemuda yang melihat suasana itu, dia keluar. Dia tak setuju. Mengapa mesti disembah? Pemuda yang kedua keluar lagi. Pemuda yang ketiga keluar lagi. Sampai 7 orang. Siapa mereka? Ashabul Kahfi. Mereka tak janji. Tapi mengapa mereka berkumpul di suatu tempat yang masing-masing tak tahu? Betul tak? Karena jiwa mereka ada persamaan. Menyampah dengan menyembah berhala. Yang kita patut sembah hanya Allah sahaja. Itu ulama selalu gunakan hadis ini untuk, sebagaimana kita juga kadang-kadang kalau kita yang mau ikut sunnah Nabi, kita sepertinya serasi saja dengan orang yang ikut sunnah. Betul tak? Begitu juga sebaliknya. Atau saya tambahlah. Atau saya tambah. Kita hanya katakan bila kita tengok orang itu cara uduknya, cara salatnya, kita senang hati saja tidak menegur. Awak datang dari mana? Betul tak? Ada semacam kemesraan. Itu maksud hadis itu. Hadirin dan hadirat, dan jika kita amat-amati sebab-sebab cinta di atas dengan cermat, niscaya kita dapati kesemua sebab itu mewajibkan orang beriman yang benar-benar mengenali Tuhannya untuk mencintai Allah dengan kadar cinta yang tidak ada tolok bandingannya. Cinta kepada Allah adalah tahap cinta yang paling tinggi. Buah atau kesan cinta seseorang kepada Allah akan menimbulkan ketaatannya kepada Allah, yakni melaksanakan suruhannya dan menjauhi larangannya. Tetapi perlu diingat bahawa terdapat perbezaan antara taat karena cinta, mahabbah, dengan taat karena mengharap dan takut, raghbah dan rahbah. Diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihissalam pernah melalui suatu kaum yang sedang beribadat karena takut kepada Allah atau karena mengharap syurga. Lalu Nabi Isa alaihissalam berkata, sesungguhnya kamu takut kepada makhluk dan mengharap kepada makhluk. Kemudian Nabi Isa alaihissalam meneruskan perjalanannya. Ustaz ulang. Diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihissalam pernah melalui suatu kaum yang sedang beribadat karena takut kepada Allah atau karena mengharap syurga. Lalu Nabi Isa alaihissalam berkata, sesungguhnya kamu takut kepada makhluk dan mengharap kepada makhluk. Kemudian Nabi Isa alaihissalam meneruskan perjalanannya. Lalu pada suatu kaum yang sedang beribadat, mereka berkata, kami beribadat kepada Allah karena kami cinta kepadanya
dan karena ta'zim atau mengagungkannya. Nabi Isa alaihi salam berkata, kamu semua adalah wali-wali Allah dan aku diperintahkan agar duduk bersama kamu. Di sini ada sedikit percanggahan. Perasan tak? Mengapa dikatakan takut pada Allah, mengharap pada Allah, dikatakan takut dan mengharap pada makhluk? Allah bukan makhluk. Betul tak? Sama ada Ustaz silap tanpa meletakkan kata selain Allah. Sepatutnya kan selain Allah. Mereka beribadat karena takut dan mengharap kepada selain Allah. Barulah timbul kata-kata Isa, kamu mengharap dan takut kepada selain Allah. Betul tak? Izinkan Ustaz untuk mencari sumber asalnya. Ya, insya-Allah next week Ustaz akan jelaskan. Okey. Ini tidak berarti jika kita beribadat lalu kita tidak boleh mengharap syurga dan takut kepada neraka. Itu adalah di antara sifat orang-orang yang beriman. Jadi Ustaz ulang sekali lagi, sama ada kita sebut tadi selain Allah atau sememangnya betul. Cuma jangan dikatakan kamu mengharap dan takut kepada Allah, bukan pada makhluk. Kata makhluk itu tak boleh. Hadirin dan hadirat, Allah kan bukan makhluk. Yang wujud ni kan dua saja, Khaliq dan makhluk. Khaliq yang mencipta, creator, dan makhluk yang dicipta. Ustaz ulang sekali lagi. Ustaz kira ada betulnya, cuma yang tak betul itu adalah kata-kata makhluk. Nabi Isa alaihi salam berkata, sesungguhnya kamu takut kepada makhluk dan mengharap kepada makhluk, padahal orang tersebut tadi beribadat kepada Allah. Cuma takut pada Allah dan mengharap kepada Allah. Mengapa di sini datang kepada makhluk? Wallahu alam. Jadi kita tangguhkan minggu hadapan untuk clearkan masalah ini. Ini tidak berarti kita tidak beribadat. Ini tidak berarti jika kita beribadat lalu kita tidak mengharap syurga dan takut kepada syurga. Takut pada neraka. Ustaz ulang sekali lagi yang di atas tadi itu takut. Nah. Sebenarnya barangkali bunyi hadis itu begini. Nabi Isa berkata, maaf, pernah melalui suatu kaum yang sedang beribadat karena takut kepada Allah dan karena mengharap syurga. Takut kepada neraka yang lebih tepat. Betul tak? Ini kita dapat jawabannya sekarang. Yang sepatutnya Allah itu ganti neraka. Sebab sesudah itu mengharap syurga. Betul tak? Nah sekarang kita dah dapat jawabannya. Bukan takut kepada Allah, tapi takut pada neraka. Itu yang betul. Tolong betulkan, sebab ini sangat bercanggah. Sebab dari kata-kata, Ustaz ulang ya dari atas, diriwayatkan bahawa Nabi Isa alaihi salam pernah melalui suatu kaum yang sedang beribadat karena takut kepada neraka. Tolong ganti. Atau karena mengharap syurga. Lalu Nabi Isa berkata, sesungguhnya kamu takut kepada makhluk dan mengharap pada makhluk. Betul tak syurga dan neraka adalah makhluk? Yes, itu dia. Itu dia yang betul. Kemudian Nabi Isa alaihissalam meneruskan perjalanannya. Lalu pada suatu kaum yang sedang beribadat, mereka berkata, kami beribadat kepada Allah karena kami cinta kepadanya dan karena ta'zim, mengagungkannya. Nabi Isa berkata, kamu semua adalah wali-wali Allah dan aku diperintahkan agar duduk bersama kamu. Okey, clear. Ini tidak bermakna kita jika beribadat lalu tidak boleh mengharap syurga dan takut pada neraka. Itu adalah di antara sifat orang-orang yang beriman. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Sajdah
Tolong ikuti. Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lambung mereka atau rusuk mereka jauh dari tempat tidurnya, yakni sering beribadat malam, sedang mereka berdoa kepada Tuhannya dengan rasa takut dan harap, dan mereka menafkahkan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. As-Sajdah ayat 16. Ayat di atas menegaskan bahawa di antara sifat orang-orang yang beriman ialah mereka selalu mendirikan malam dengan beribadat sambil mengharap akan keredaan Allah dan syurga Allah, dan didorong oleh rasa takut kepada murka Allah dan siksaan nerakanya. Hanya saja jika rasa cinta yang mendorong kita untuk taat kepada Allah, maka nilai ibadat itu adalah lebih tinggi kalau dibandingkan hanya sekedar karena takut dan harap saja. Hanya saja jika rasa cinta yang mendorong kita untuk taat pada Allah itu adalah lebih tinggi berbanding jika kita beribadat didorong oleh rasa takut dan harap. Hadirin dan hadirat masih ingat, pendorong manusia beribadat pada Allah ada berapa pendorong? Dengan kata lain, sama ada Imam Al-Ghazali atau Imam An-Nawawi menyebut motif manusia beribadat ada 3. Bila dia beribadat karena mengharap syurga, namanya ibadatut tujar, ibadat pedagang. Betul tak pedagang? Apa yang dia fikirkan untung saja. Tolong ikuti. Ibadatul tujar, ibadatul abid, ibadatul ahrar. Ibadatul tujar, ibadat pedagang, yaitu dia menginginkan dari ibadatnya dia dapat untung, antara lain reda dan syurga, pahala. Apabila dia beribadat karena rasa takut kepada Allah, namanya ibadatul abid, ibadat hamba abdi. Betul tak? Hamba abdi, apa saja yang mereka buat adalah didorong oleh rasa takutnya pada majikan, pada tuannya. Takut. Itu sebabnya dia buat suruhan majikan, dia jauhi larangan majikan. Yang ketiga, apabila yang mendorong dia beribadat karena ingin merasa syukur pada Allah, cinta pada Allah, dia dipanggil ibadatul ahrar. Ibadatul ahrar maknanya ibadat orang-orang merdeka. Oleh sebab itu ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan salat malam terlalu lama sehingga gemetar kaki Tuhan? Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga?" Nabi jawab, "Afala akunu abdan syakura? Tak bolehkah aku jadi hamba Allah yang pandai bersyukur?" Maknanya pendorong utama baginda memperbanyak ibadat karena takut ke, harap ke, atau karena cinta pada Allah. Cinta, karena ingin menyatakan rasa syukur pada Allah. Namun demikian, bila kita beribadat mengharap syurga, boleh tak? Bila kita beribadat kita takut akan neraka, boleh tak? Ustaz punya pandangan, jawaban atau analisa Imam Ibnul Qayyim ini sangat cantik untuk kita ingat selalu. Saban hari kita boleh ingat. 17 kali kita boleh ingat dalam sehari. Surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu, apa maknanya? Kepada Engkau saja kami beribadat. Ia terletak setelah 3 ayat. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin.
Di dalam alhamdulillah tersirat syukur. Betul tak? Bila kita dapat nikmat, ucap alhamdulillah. Pendorong utama kita beribadat barulah sempurna karena ingin menyatakan rasa syukur pada Allah. Itulah yang dijadikan oleh Nabi motif utama beliau beribadat. Ar-Rahmanir Rahim berasal daripada sifat Allah rahmat. Dan Allah menamakan syurga itu rahmatnya. Tolong ikuti hadis qudsi, ya ayyatuhal jannah anti rahmati. Wahai syurga, engkau adalah rahmatku. Betul tak dalam pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah kita masuk syurga karena amalan kita ke atau karena rahmat Allah? Rahmat Allah. Oleh sebab itu Ar-Rahmanir Rahim ada motif kedua, iaitu mengharap syurga. Motif ketiga, Malik Yaumiddin. Tafsir yang paling bagus untuk Malik Yaumiddin ialah ayat terakhir dari surat Al-Infitar. Kata Syekh Muhammad Amin Asy-Syanqiti dalam tafsirnya Adwa'ul Bayan, Quran tafsir Quran. Tolong ikuti apa tafsiran Malik Yaumiddin. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzil lillah. Dua ayat sebelum itu bertanya, tahukah kamu apakah Yaumuddin itu hari pembalasan? Kemudian tahukah kamu apakah hari pembalasan itu? Hari pembalasan ialah suatu hari di mana satu diri tidak boleh bantu diri yang lain walau sedikit, dan segala urusan di hari itu hanya terletak di tangan Allah. Timbul tak rasa gerun? Timbul tak rasa takut? Jadi pendorong ketiga kita beribadat karena didorong rasa takut akan murka dan neraka Allah. Ustaz tengok, ini satu analisa yang cukup cantik dari Imam Ibn Qayyim ketika membahas falsafah Iyyaka na'budu. Untuk pengetahuan ya, kalau ada duit dan jumpa, Ustaz nasihatkan beli buku Madarijus Salikin. Mungkin ada jual. Madarijus Salikin, Imam Ibnul Qayyim tulis 3 jilid. Masing-masing jilid setebal ini, 3 jilid. Yang dibahasnya satu masalah saja. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu saja. Dari berbagai angle. Di situ beliau ada sebut rahasia Iyyaka na'budu, mengapa dia terletak setelah 3 ayat tadi. Namanya Madarijus Salikin, Imam Ibnu Al-Qayyim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kita berbalik kepada buku Adapun cinta kepada, nah yang kita sebut tadi itu semuanya cinta kepada Allah. Adapun cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam pula adalah sebahagian daripada cinta kepada Allah. Karena bagi kita tidak ada seorang pun yang lebih kita percayai selain orang yang telah dipilih oleh Allah sebagai utusannya. Tidak ada orang yang paling kita cintai dari kalangan manusia ialah manusia yang dipilih oleh Allah untuk dijadikan sebagai role model. Ada tak untuk umat akhir zaman Allah pilih orang tersebut? Hadirin dan hadirat, mengapa kita yang beriman dan mengucap 2 kalimat syahadat tidak boleh respect Nabi melebihi dari orang kafir? Pernah dengar, pernah baca buku karangan Michael Hart, 100 pemimpin dunia yang paling besar pengaruhnya ketika menulis beragama Kristian. Nabi Isa nomor 6, nomor 1 Nabi Muhammad setelah dikaji secara objektif. Betul tak? Padahal dia beragama Kristian. Sebelum dia tulis ini, yang kita dengar dia sudah memeluk Islam. Alhamdulillah, dia telah memeluk Islam.
100 manusia atau pemimpin dunia yang tersohor dan paling besar pengaruhnya di atas muka bumi, diletaknya Nabi Muhammad nombor 1, baru kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam baru Nabi Isa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 21 dari surat Al-Ahzab. Surah ini atau ayat ini kita selalu dengar. Tolong ikuti. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu ada contoh tauladan yang terbaik. Ini cakap siapa? Allah. Sebabnya dalam perjalanan dari rumah ke sini tadi, Ustaz dah terfikir satu tajuk yang dirasakan sangat perlu untuk kita tulis. Kelebihan ikut sunnah Rasul. Biar clear. Pertama sekali, ikut Rasul membuat amal kita diterima oleh Allah. Betul tak? Bila beribadat tidak ikut cara Rasul, kan Allah reject. Mengapa kita ikut Rasul? Sebab Rasul adalah utusan Allah untuk menyampaikan pada umat. Ingat hadirin dan hadirat, perkara yang paling asas dalam Islam dua saja, kata Imam Ibnu Taimiyah. Tolong ikuti. Tauhidullahi wahdah, tauhidut tariqi ilaihi. Prinsip pertama dalam Islam, sembahlah Allah yang Maha Esa. Prinsip kedua, ikutilah hanya satu jalan saja untuk menuju Allah. Jalan siapa itu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab beliau utusan resmi. Mengapa kita mesti ikut pandangan-pandangan yang tidak pasti? Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita berbalik kepada persoalan. Beliau telah diamanahkan oleh Allah untuk menyampaikan hidayahnya kepada umat manusia agar kita mendapat rahmatnya. Malah kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan saja membawa rahmat bagi umat manusia, tetapi Allah sebut dalam Al-Quranul Karim, tolong ikuti, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Kalau bapa-bapa dan ibu-ibu ada ikut seminar di Dewan Bahasa Sabtu yang lalu, ini tajuknya, yang dibawa oleh satu ulama terkenal dari selatan Thailand. Dia rektor Universiti Fatani, kawan baik sekelas dulu di Madinah, di Riyadh, di Islamic University Madinah, Dr. Ismail Lutfi. Di bawah tajuk Rahmatan lil Alamin, Fakta dan Realiti. Beliau ulas dengan panjang lebar Sabtu yang lalu, 7 hari bulan. Allahu Akbar. Sementara ajaran Qadiani pula, siapa yang ikut kelas di Taman Tun Dr. Ismail, Qadiani berpendapat. Apa kata Qadiani? Ghulam Ahmad, Rasul Qadiani. Kedatangan British menjajah India rahmatan lil India. Allahu Akbar. Dia juga declare bahawa Nabi India lebih afdal dari Nabi Arab. Allahu Akbar. Dia juga declare, selain Nabi, dia juga Isa Al-Masih. Dia juga Mahdi yang ditunggu-tunggu. Oh, dia bolot habis.
Wajar tak kalau kerajaan Malaysia mengharamkan pertubuhan ini? Wajar sangat. Kita dah belajar pada buku 3. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagindalah orang yang paling berjasa menyelamatkan kita daripada kegelapan, kekufuran dan syirik. Betul tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bagindalah yang telah membimbing kita untuk menuju kebahagiaan hakiki di dunia dan di akhirat. Kita berdoa mudah-mudahan kita tetap menjadikan Rasul sebagai teladan kita dalam semua hal, khasnya dalam hal-hal keagamaan. Abdullah bin Al-Mubarak. Boleh letak ya, kebetulan Ustaz masih ingat, dalam kurungan 133-177 Hijriah. Lahir 133, meninggal 177. Umurnya 44 tahun saja. Tapi Masya Allah ilmunya sangat mendalam. Abdullah Al-Mubarak 133 lahir. Betul tak? Beliau lebih tua 17 tahun dari Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i 150. Meninggal 204. Tapi Abdullah Al-Mubarak 133-177. Kalau Imam Syafi'i 54, Abdullah Al-Mubarak hanya 44. Tolong ikuti apa kata beliau. Al-ulama'u afdalu min abaikum. Qalu kaifa zalik? Qala abaukum yahfazunakum min narid dunya wal ulama'u yahfazunakum min naril akhirah. Maksudnya, para ulama lebih utama daripada ibu bapa kamu. Nah, beliau membuat statement, para ulama lebih utama dari ibu bapa kamu. Mereka bertanya, mengapa demikian wahai Tuan? Beliau menjawab, ibu bapa kamu memelihara kamu dari api atau kesusahan dunia, sedangkan para ulama pula memelihara kamu dari api atau kesusahan neraka. Hadirin dan hadirat, demikianlah peranan dan jasa para ulama yang ikhlas, yang telah membimbing manusia agar memiliki akidah yang betul, agar terhindar dari syirik dan khurafat, yang telah mengajar mereka cara beribadat yang betul sehingga terhindar dari perbuatan bid'ah, yang telah mengajar mereka budi pekerti yang mulia sehingga dengan demikian mereka bukan saja terhindar daripada kesusahan di dunia, tetapi juga akan terhindar dari azab api neraka yang amat pedih di akhirat. Dan kalaulah demikian para ulama, dan kalaulah demikian peranan para ulama, sudah tentu peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah jauh besar dari itu, karena semua ajaran para ulama bersumber daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Tolong ikuti sabda Nabi, al ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi. Dalam hadis lain disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak mewarisi harta. Yang beliau warisi adalah ilmu. Yang beliau warisi adalah ilmu. Jadi mencintai Allah dan Rasulnya melebihi daripada mencintai yang lain, maksudnya ialah kita mestilah mencintai Allah dan Rasulnya melebihi daripada kecintaan kita kepada ibu bapa, isteri, anak-anak, saudara mara, hatta terhadap diri kita sendiri. Dan selanjutnya, kecintaan kita yang mendalam itulah yang mendorong kita untuk berbakti kepada Allah dan Rasulnya.
Itu sebabnya pada satu hari Umar ibn Khattab berkata kepada Rasul, "Ya Rasulullah, Tuan adalah orang yang paling saya cintai setelah cinta saya kepada diri saya sendiri." Setelah. Maknanya Rasulullah jatuh nomor 2. Apa kata Nabi? La ya Umar. Tak boleh wahai Umar. Hatta akuna ahabbu ilaika min nafsik. Tidak boleh wahai Umar, sehingga engkau mesti cintai melebihi dari cintamu pada dirimu sendiri. Langsung saja mendapat teguran itu, Umar merubah. Oh, kalau begitu ya Rasulullah, Tuan adalah orang yang paling saya cintai melebihi dari cinta saya terhadap diri saya sendiri. Apa komen Nabi? Al-an ya Umar. Now, sekarang wahai Umar. Apa maksud sekarang wahai Umar? Ulama hadis mengartikan al-an, sekarang ya Umar. Tolong ikuti al-an. Qad kamula imanuk ya Umar. Sekarang baru sempurna iman. Hadirin dan hadirat, kalau kepada kita ditanya, awak cinta Rasul tak? Cinta awak betul tak mengatasi cinta awak terhadap ibu bapa dan diri sendiri? Ya. Oh, cakap mudah. Oleh sebab itu, kalau sedang berada di Bangkok, ini betul-betul pengalaman. Bukan buat Bangkok ya, bukan. Dulu tahun 72 bila pergi ke Arab Saudi belajar, tak ada direct flight Jakarta Jeddah, hatta Kuala Lumpur Jeddah pun tak ada tahun 72. Oh, ini orang penerbangan tahu. Mesti ke Bangkok dulu. Bangkok. Lalu tahun 72 rombongan kami 6 orang dari Indonesia jumpa di KL, 6 orang pula dari KL dan 4 orang dari Thailand, termasuk Dr. Ismail Lutfi, kumpul di Kuala Lumpur. Lalu dari Kuala Lumpur baru berangkat dengan mas ke Bangkok. Dari Bangkok baru ada yang ke Jeddah. Itu pun tidak direct flight, ke Bombay dulu. Nah, Bombay lain lagi ceritanya. Terdampar 6 hari karena terlambat pesawat. Terlambat sampai ke airport. Okey. Begitulah kalau pergi atau cuti, mesti Bangkok dulu. Bila sampai di Bangkok, transit lagi. Dah bila transit ni memang menderita. Dapat call terus di setiap bilik, menawarkan khidmat. Khidmat urutlah, khidmat inilah, itulah. Apa yang Ustaz nak ceritakan, boleh saja cerita ni tak benar, tapi Allah kan tahu. Nak cerita ni, diri ini masih muda, 25, 24 ketika itu umur. Kehendak diri tidak enjoy. Sebab di Arab Saudi semua tak boleh. Dan bukan tak boleh, tak ada pun. Bila dah keluar, bebas. Hati kecil, biasa kita ada nafsu, kita ingin. Tapi in the same time kita tahu Allah larang, Rasul larang. Bila kita langgar larangan Rasul karena tidak penuhi kehendak diri, di situ buktinya cinta diri lebih daripada cinta Allah dan Rasul. Kan itu?
Ndak membuktikan ini, ndak, dakwaan mulut senang saja, tapi ndak dibuktikan itu susah. Sampai ke satu peringkat dorong meja dekat pintu, letakkan Quran. Karena dah keterlaluan, diketuk-ketuk terus, tengok Quran, dah. Kalau Ustaz bohong, Allah tahulah. Tapi tidak beritahu itu. Tidak membuktikan cinta Allah, cinta Rasul mengatasi cinta diri. Itu di antara bukti. Itu di antara bukti. Mulut semua orang kata cinta Allah, cinta Rasul, tapi dia rasuah, dia berzina, dia ini. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaflah Ustaz cerita peribadi pula. Tapi kadang-kadang kita untuk buat contoh tu tak mengapa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, Masya Allah, yang pertama saja hampir habis ini. Okey, yang kedua tak, dan ketiga tak panjang. Ustaz ulang sekali lagi. Topik pembahasan kita pada hari ini tentang 3 perkara yang jika ada ketiga-tiganya pada diri seseorang, barulah orang itu dapat merasakan kemanisan iman. Apa dia? Pertama, bila Allah dan Rasul lebih dia cintai dari yang selainnya. Mak bapak ke, kekasih ke, isteri ke, suami ke, anak, hatta diri sendiri. Mesti Allah dan Rasul dia cintai lebih. Yang kedua, dia mencintai seseorang semata-mata karena Allah. Cinta jenis ini juga adalah cabang dari kecintaan seseorang kepada Allah. Seseorang jika benar-benar cinta kepada Allah, maka kesan cintanya itu akan mendorong dia untuk suka jika orang tersebut taat kepada Allah. Dan sebaliknya, dia akan bersedih dan berusaha menegurnya jika rakannya melakukan dosa. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, diragukan kecintaan kita kepada ibu bapa. Sayang kepada ibu bapa masih boleh diragukan bila kita banyak timba ilmu. Mak bapa masih buat syirik, khurafat, amal-amal yang bercanggah dengan amalan Rasul. Si anak yang banyak ilmu pula membisu. Di mana sayang? Boleh faham maksud saya? Sepatutnya perlu tegur tak? Dengan baik-baik, maksudnya bukanlah dengan memarahi mereka. Mak, yang ini tak boleh tu mak. Masalah mak, ayah mau ikut tak ikut itu taufik. Dan taufik ini milik siapa? Allah. Betul tak Nabi Ibrahim juga pernah tegur bapaknya Azar? Betul tak Nabi Nuh juga tegur anaknya Kanaan? Tapi ternyata tak berhasil, sebagaimana Nabi tak berhasil memberi taufik untuk angkelnya Abu Lahab dan Abu Talib. Tapi mereka semua ada cakap tak? Itu membuktikan kasih mereka sebenar kepada. Barangkali itu ada kaitannya mengapa topik sebelum ini dakwah kepada kaum kerabat. Dakwah kepada kaum kerabat. Allah berfirman pada ayat 6 surat At-Tahrim. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Hei orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan peliharalah ahli keluargamu dari api neraka. Surat At-Tahrim ayat 6. Ini tidak berarti jika ia mencintai seseorang karena tujuan selain itu, lalu ia terkeluar daripada iman. Hanya saja sebagai bukti kemanisan iman seseorang ialah jika dia cinta kepada seseorang semata-mata karena Allah,
dan jika ia benci kepada seseorang juga adalah karena Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis sahih, sab'atun, 7 golongan yang akan mendapat naungan arasy Allah di padang mahsyar, yang ketika itu tidak ada naungan kecuali naungan dari Allah. 1 dari 7 itu orang yang berkawan karena Allah, dan kalaupun terpaksa berpisah karena Allah. Umpamanya ada di antara kita yang ajak kawan, lalu kawan yang diajak attend kelas beberapa kali tak datang, lalu kita call, semata-mata ajak dia datang lagi, tidak ada motif lain. Boleh tak itu tergolong ke dalam cinta karena Allah? Lalu kawan tadi pula yang diajak beberapa kali datang lalu tak datang, malah yang mengajak pula dia ajak untuk buat perkara tak senonoh, dia coba tak mau ikut, sampai ke suatu peringkat dia terpaksa berpisah dengan rakannya tadi yang ingin membawanya terjerumus ke dalam dunia maksiat. Boleh tak itu dikatakan berpisah karena Allah? Nah, itu maksudnya. Rupanya besar ganjaran orang yang berkawan karena Allah, dan kalaupun terpaksa berpisah karena Allah. Nah, kita sampai ke bahagian yang terakhir. Yang terakhir, yang ketiga, dia benci untuk kembali kepada kekufuran atau maksiat, sebagaimana dia benci dilempar dalam api. Mukmin yang hakiki adalah orang yang tidak ragu lagi bahawa sekiranya dia kembali melakukan amal-amal kufur atau dosa setelah ia insaf dan mendapat petunjuk Allah, taufik, maka tidak mustahil dia akan dilemparkan ke dalam api neraka di akhirat nanti. Sebab keadaan orang tersebut yang tahu perkara itu maksiat dan dia telah tinggalkan, kemudian dia kembali lagi ke maksiat, dia digolongkan jahil atau inad, degil. Dia inad maknanya degil. Dia jahil ke berbuat maksiat atau degil? Degil. Apa beza jahil dengan degil? Jahil tidak tahu karena tak tahu hukum. Degil tahu tapi dia langgar. Di antara jahil dengan degil, mana yang lebih berbahaya? Kata Imam Ibnul Qayyim, al-jahlu wal-inadu, inad, degil, al-jahlu, jahil, bodoh, kedua-duanya penyakit hati yang tidak elok. Tapi bila dua benda ini kita compare, maka inad, degil lebih berbahaya dari jahil. Beliau bawa dalil, lagi-lagi surat Al-Fatihah. Setelah kita minta agar ditunjuki jalan yang lurus, pada masa yang sama kita minta dilindungi daripada golongan yang dimurkai dan dari golongan yang sesat. Ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, man humul maghdubu alaihim, siapa golongan yang dimurkai Allah itu yang kita minta agar dihindarkan dari jalan mereka? Nabi jawab, al-Yahud, Yahudi. Wa man humud dhalun, siapa pula yang sesat? Nasara, Nasrani. Kata Imam Ibnul Qayyim, disebut dahulu Yahudi, baru Nasrani, disebut dahulu orang yang degil, orang yang dimurkai. Mengapa Yahudi dimurkai? Mereka banyak tahu, cuma mereka tidak mau buat. Betul tak dalam Quran orang-orang Yahudi selalu mengatakan kepada Musa, sami'na wa asaina, kami dengar dan kami tolak. Betul tak dengan kami dengar, kami ada knowledge, kami tolak, kami tak mau ikut? Maknanya knowledge ada. Berbeza dengan orang-orang Nasrani, mereka banyak berbuat tapi tanpa ilmu.
Jangan pula hadirin dan hadirat akhirnya mengambil atau memilih untuk jadi sesat. Menyesal lah Ustaz ikut kelas universiti KJPA. Ilmu tambah terus, tapi kami tak buat-buat. Kan lebih baik jahil saja daripada nanti dihukum degil. Nah, itu sebabnya ciri-ciri utama Ahlus Sunnah, ciri-ciri utama yang dapat siratal mustaqim, apa dia? Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Maknanya taati betul tak? Buat suruhan-suruhan, jauhi larangan-larangan. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah taufik untuk itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oleh sebab itu imannya yang mendalam mencegah dia daripada mengulangi lagi dosa-dosa lampau, sebagaimana dia benci dilemparkan ke dalam api di dunia ini, dan sebagaimana kebenciannya kalau dirinya akan dihumban ke dalam api yang bernyala-nyala, begitu jugalah derajat kebenciannya jika anaknya, ibu bapaknya, istrinya dan saudara maranya akan dilempar ke dalam api neraka. Adakah manusia yang melihat manusia lain, sama ada dia kenal atau tidak, walaupun musuhnya yang akan terjatuh ke dalam api, lalu dia biarkan tidak segera ditolong? Demikian perasaan kemanusiaan. Biasanya manusia segera akan menolongnya. Betapa kalau pendorongnya justru keimanan. Baru kemanusiaan saja, belum lagi dari sudut keimanan. Jadi mukmin yang hakiki bukan saja benci kalau dirinya mengulangi dosa-dosa silam, malah dia juga merasa benci kalau orang lain melakukan dosa, lebih-lebih lagi terhadap mereka yang mempunyai hubungan kerabat dengannya. Jangan diam, kita kena tegur. Hadirin dan hadirat, untuk sesi pertama sampai di sini dulu.